Prince, you are a wicked somebody. This one wey you spread like this, so you come like say dem just go give you extra muscle for body. Just add and join, make you package. Yeah. That's it. Man, I want to be like you. You understand? Just carry muscle, just maintain, spread. Just maintain the way you dey, abeg. No, forget it, forget it. I no want to maintain anything. I wan go the gym now. I wan try make I dey gym now. Wetin go be your advice for me? If you say, okay, I say I wan go carry gym now, because I dey that the way I take slim. Wetin be your first advice for me as Dey eat well. As upcoming gymming? Dey eat well. That's number one. And number two, no dey too. Well, no, you go talk about. Only you dey laugh. No dey too wetin? You dey laugh. Make I no dey too Because go, you know, wait, no dey too. Wait, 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 wait. No dey too, no dey too. Now make I no dey too go church. I mean, make I no dey too slap person. Make I no dey too wetin? The look wey dey your face when I first talk am, Forget I don't know say you know. Any look dey my face? Yeah, you looking something. What's wrong to you? No, no look. Oh. Make I no dey too wetin? Make I dey chop well, abi? Yeah, dey chop well, So as I dey carry iron, Just, yeah, dey chop well. Eat well, yeah. Okay, okay. So then secondly, make I no dey Too. Never talk that one. That one still fill in the blank space. All right, we welcome everybody. Come the late night show. Yo, if you stop that nonsense, stop that. Okay, and of course, now your boy Ogbolo dey here. You know what he do. You know, you can't reach my name now. You no come put applause. So you no come put You say make I stop that nonsense. No, for me, you go dey put applause. Like for you, you no go dey put applause. So make I call my name again. All right. Okay. And my name now Ogbolo. You know, baby, thank you. You know, you know. Okay, and on the wheels of steel, DJ Easy Beat. Finish. Thank you very much. No dey give yourself applause. Don't worry you. Today, now laughing, laughing things. Now we get on top of the show. All right, my very biggest bros and one of the strong men. Them we begin every on top of the comedy P for the full Naija. So ONG is in the building. Jeez, jeez, jeez. And of course, we get one other comedian again, Warri Connect. You go follow us there on top of the show today, sef. Warri Connect. All right, so make una sit back, make una relax. The show go make brain this night. And of course, plenty, plenty entertainment for all of una. All right, so Easy Beat, carry us come up. When we come back, we'll start our cocoa of the day. All right, all right, all right, ladies and gentlemen. Now the late night show na im be this, okay? And one more time, we welcome all of una come back. How una dey? How everybody dey? So now make plenty, plenty brain. You know, I try repeat that thing wey I do yesterday, but e no work. No, if you don't, you be dey get am. That one your mind, yes. The fune. Yeah, you be dey get am. I be dey get am just now. But okay, how una dey? If let's not the way I tell you feel, since, you know, so, You know, either way, so e start dey make one kind brain somewhere along the line. Now we don waka enter the segment wey we dey call the cocoa. Make I tell them the cocoa. Make I tell them the cocoa. Make I tell them the cocoa. If I tell them the cocoa, Make I tell them. I say make I yarn them the cocoa. If I tell them the cocoa, When you see woman wey you like, you just use the magic. Go say, What? Rubbish. Okay, okay, okay. Our cocoa for the day. Na only one cocoa we get for today. The second one, na by force torchlight thing. And na rape gist. I no wan talk rape gist. Okay. And e go spoil the mood for the whole thing. E go spoil everybody temper and the enjoyment thing wey dem dey get for the show. You understand? So for that particular one, I'll take away that particular cocoa. But I will tell you this other cocoa. This cocoa is a something that make too much brain. Imagine say you just wake up, Easy Beat. Easy Beat. You just wake up, just see 200 million naira for your account. Bang! Blow the baby. 200 million for your account. This particular guy wey dey for screen, so him name na Kieran McCaffrey. He just wake up one day, see that kind of money for inside him account. Oh boy. He say when he first see am, he shocked. He just shocked, just look say, hey, hey, hey. But you come say this thing dey very, very scary, dey very, very one kind, one kind for am. But as e be like this, he come go report himself for the whole thing. Come go report. Come go report himself. Say, see o, see wetin happen, see wetin happen, see wetin happen. I see money o. Easy Beat, if na you, 200 million naira. Make I bring am back home. 200 million naira show up for your account. Just see your alert. Pim, pim. 200, no be 2 million, 200 million. 200 million. Oh boy, their daddy. Wetin go happen? No, no, sharply. I go just first rush. Go do wetin? Go ATM, first withdraw first. Wait. No, to confirm. Just to confirm. Whether na true, true, because make e no be like say as you just see am, the alert don dey there. The next week, you hear ting, ting, dem don remove am. Hey, all those kind this thing, just zoom. Hey, you say, "Ha, one no go that thing." No, no, no. I first go tidy for ATM first to confirm am. But shey you know say you are not a good Nigerian? How? For this thing wey you just talk like this, you have exposed yourself. No, no, no. And the police are looking for somebody. They look for you. Based on wetin we dey do, we dey get clients all the time. Yes. They dey send us, you know, based on negotiation and all those stuff. So it could be one of those moves. Shey you get? Okay. So I fit confirm am first. But for your life, 200 million. No be joke o, no be 2 million o, no be 20 million o, no be 200. If e be say na your lifetime show, na they pay you for. You go still do DJ work? DJ work. Of course na. You sure? Na wetin we get the love for be that. Abi you no go do, na be you, omo. The way I take put, you know, bling bling for my DJ this thing. Go get bling bling. Console go there, console go there. Hey! Even handsome for your chest. Hey! The way you dey on good mood, you dey scratch right here. Okay, but if na you for there, you see 200 million for your account, how you go take a response to the whole thing? Shey you go report yourself like this particular guy, or you go just lock up, just lock up, just do transfer things? Make we see as e go be. Just waka go Twitter @WLateNightShow. Reach there, just drop the gist for us for there. Make we see how your own reaction for the whole matter here go be. All right, Coco number 2. I'm in love with the Coco. Okay, we no get Coco number 2. I know. I know another thing you want to hear. I just want to hear the song. You understand? I just want to hear the song. Play the full song small first. The full song. Yeah, just play the correct song. You understand? I'm in love with the Coco. Huh? Hey! Huh? Hey! Huh? Yeah! Hey! Huh? But isn't it? Shey you know say you guys go take dey hear song, you go dey feel like say you be bad person. I dey tell you. Like, man, shit. What? Huh? Even if you never hear the talk. Even though you don't know, just dey talk mad. Oh. Baking soda, I got baking soda. The one wey dey pay me pass, that one dey say, "I woke up in a new Bugatti." I'm dey telling you. Nothing. That was the track go out so. I woke up in, oh man, popping shells. Nothing. I'm dey telling you. Any which way, stay true to yourself. Na be the name of the game. Stay true to yourself, because for this industry and for this whole world, many, many fake dey. I dey tell you, man. Many fake are plenty for everywhere. They full everywhere o. Everywhere. So you be a original of yourself and not a photocopy, because God don make you how original. Say praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. All right, so we dey come back on top the late night show with my first guest, my biggest bros himself, ONG. Go follow me sit down here and go do every crazy, crazy, crazy things. All right, so we no go anywhere. We dey come back. Hey, okay, top of the morning to you, all right, but this one na night we dey, so any which way, Nato C, you know, making sense song, making sense song. All right, as e be like this now, ladies and gentlemen, like I talked just now before we go on that break, I want to bring in my bros, you know, somebody is an elder statesman, na one of the men that we start every. This bros wey dey talk like this, you know, e don mature o, e don mature, but e dey play anyhow. Dey play anyhow. One of our biggest bros, I know say he make too much brain as a comedian of the Federal Republic of Nigeria. Ladies and gentlemen, make una help me make welcome ONG. Easy B, play music for us as he come inside the whole thing. Hey, all the bro, all the bro. Hey, make dem dey hear. Oh, chai. Hey, oh, okay. One day, okay. Down, side, side, Sign of the cross. Sign of the cross. Down, side, side, up, down. They don't know. They don't know. They don't know. They don't know anything. They don't know. We don tey for this thing, no. That, the. Hey, bro, shocky, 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 shocky. Hey, you take her, you take it down, bring it up again. Any which way you go fetch the water, they don't know anything. All the bros. Yos. It's an honor. Yes, bros. It's a true honor for me. I know where you are sitting. No, occupy the space. You feel like down, sef. I trust you. Any which way. They don't know. Yeah, man. Yeah. You see am? Yos. Man, this sitting room, bro. Yeah, you all relax. You know, we get different, different things. You know, we get, which one you go want? We dey serve isiewu. Oh! We dey serve pami. We dey serve, see our bar for here. Okay. We even get strippers. You see the kind of food wey I dey chop. Una sure say una fit serve am? Which kind one? Which kind one? We fit make the arrangement now. Okay, do you have hot dog vomit? Hot dog vomit. Vomit, yeah. Easy Beat like that food well well. Yeah, hot dog vomit. He love the food. What of, do you have baked nama shit? Baked nama shit. Yeah. Baked nama shit. Actually, Easy Beat. Eh? Baked nama shit. Yeah. Baked nama shit. You know? Baked nama shit. Yeah. Oh, why are you hurry, hurry, hurry? What is wrong with you? You don confuse. Yes, people said. Now go ask for restaurant o. Say baked nama shit. But say you have baked nama shit. Say, oh, when you mention it, na lama shit wey dem bake right now. Baked nama shit. Bro, he said na Edo boy o. No wonder. Yeah, na you dey the face, abi? You see, we dey get skill, bro. As you dey play music, my head, all my antenna dey stand. I say no how. Una fit dey relate language. Make I even hear. But wetin happen? Na you don stay here. You know how we ma travel? Eh, oh, me ma move. Yee, well, whatever na. Yeah, yeah. No, which one you dey talk? I just dey make e no be like say I lost. You understand? Because our people no dey dey here again. Dem dey Italy, Spain, London. So I dey ask am say, ah, he still dey house? He say he go still travel, abi? He go must go. Because I know say he get plan. No how. Na make I dey wear blink everything. He wan run now. He just wan walk. Usho, uwa le Morocco, Libya. Oh, he win that goal. Which one be that one? Eh, make you no just be like say I lost. I say make you no pass desert. Desert through Morocco or Libya. Enter Spain. This one, if you do anything, I just say if you do anything. If you pass desert now, dey dig ground, go under, burst out for Italy. Anywhere, somewhere. He's a go-getter. A go. Na so they take dey call thief these days o. Oh, we didn't know as they go now. You know everything. We na hustle. We too sharp. This side people. No, una be this Benin and Edo boys dem. Me, I grew up with them. They used to say, no, una dey hustle. Yeah, and una dey hustle. No be so, but anyway, una no too far from Yoruba guys dem o. Only say una dey make the math dey do am. No, you see, you understand? We dey fire. Una dey make the math dey do the thing. Na the thing be that, you say we no dey threaten. We dey actualize. Na so. You dey feel that word. That word is very deep. You have to keep quiet, you very deep wetin. We dey actualize. No, but me, I dey relate with Edo boys dem well because na dem me sef do secondary school, so everything just blended, blended. True. Bros ONG. Obo, great to be here. I'm honored to have you on this show. Man. You know say you dey feel the whole every, oh boy, I honestly, I be like where I dey house. Yeah, na relaxing thing. If not say me, I wear jacket, you know that thing dey. Na make I just go flush toilet now because I don spoil. Oh, you just yeah, I do, man. Donate for that place. I destroy. See, you no get anywhere where I go. You understand? If I want to know the comfort of the area, I have to visit the toilet. Yes, now because so you know. So make I make this announcement now. Please, make nobody near that side o, the VIP toilet side. I've been there. There has been some detonation of things in that place. My signature. Oh, is there. You know, the out of result of very good food. And why you people? Why did you use the glass door for that place? You know, say anywhere when we go to toilet, we know. Okay. If you go to all those eatery toilets, you see the back of the door, we must write. Okay, no, no, put signature for that place to say, "I was here. I was here." So there's nowhere to write anything. No, our own, they put am there. So just in case people come detonate things like what you do today, so you no go fit pass anywhere, come out. But some kind places dey where you go put some kind things, and person dey download things for there. People dey die for outside. So na also keep things within that comfort zone and everything, and you know, just perpetuate it there. Depending on what you have. Exactly. Ingested and had to outgest. Oh, sir. Na sign language now. You don hear say one plane, one plane wey take off, 15 minutes later, e return back because somebody use the toilet. For na Nigeria? Honestly, no, na Britain o, funny enough. The thing lift off. That's na British Airways plane. Plane take off. Take off. Somebody visit toilet. Po. Na the plane return. I say people for the plane wan die. Say see where Oyibo wey never come Africa before dey speak Pidgin. Hey, pilot! He want to turn him like a turn him. Hey, turn him. Turn him. We wan die here o. We don't know who go toilet. And dem no fit wind down. Dem no fit, no be motor. You no fit. If na motor, na go say, "Wind down, wind down, wind down." But this one, no. Everybody come. They say e get one guy wey be say when the guy enter, the guy be like AIDS victim. Before that plane land, the guy don fat. He don swallow things. He don take it things. Come you see, when you get that, you go hold your breath. You fat. You come dey swell up, dey swell up, dey swell up. People come think say na enjoyment. You know say that poison you don collect. Poison. And you say you wey be say na you mess the mess. Because you don dey used to am. Na for your body e come. So you go just dey at home. At home. You feel at home. But the other guy wey dey Huh, that one na death o. Na death that one dey so. He go dey do everything to take him mind off the smell. Hold the breath. Dey form conversation, dey form looking around, dey press phone, just dey do say, dey greet people. Activity. My God, I wan die. I wan ONJ. Agwa. Bros. Now, we get some of your pictures wey we go play with o. They all show different, different things dem like this. When you see the Because no, because you na one comedian wey for this country, I dey respect the way you take dey play with different, different character. For me, no, because you go tell me about that particular one now. This character, you don tey for this thing o. I don hustle. But wetin dey make you still dey look like youngie like this? Because you now, you fit come out now say you are still a boy of 25 years old. Yeah, actually, you see, a lot of people, they dey fooled with my age. And this na the very first time wey I go let out my age. Okay. You know, I don dey pursue 40. Hey! Yeah, yeah. In a few months now, I go be 40. Hey! Hey! Epa! Now you blow this applause for me. I dey bow to you. Applause na gbogbo na. Hey, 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 ah, hey. If I no fit speak, make I dey do Just dey, explanation. Yeah, at least Make I just dey do something. You know, Yeah. The secret, you know, is being true to yourself. True to yourself. Yeah, e dey get some kind things wey we say, "I no dey do." You understand? Like, if I want drink, for example, na red wine. If I take maybe one quarter or at most half a glass, I don dey okay. Okay. Because red wine good for your heart. For your heart. All those kind mixture, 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 I no dey fit. So those ones now, you no dey involve for those ones at all. If you say you dey invite me come club now, you dey waste your money. I go drink malt or drink water. Okay, okay, You know, okay. That's one. Two, I've never smoked before. Easy bit to dey hear. I no dey smoke. I no dey smoke. Yeah, you know, even though you are lying. You know? No, because you get the lips, you no dey smoke, sha. Yeah, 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 him lips just dey burn. That tire. Yeah, na from corn. When corn too hot, then dey burn the lips. Yeah. See, hot corn dey burn my lips. I no dey too, see, for example, now, I don't know how to wrap igbo. You see, I no sabi, I no know. See, people just dey, yeah. I no sabi o. But you don show the skills. But you don show the skills. You don show the skills. And the finger sef. But you say no dey. You know, so, I literally, I no dey smoke. You know, and I no go lie you. God na my witness. I no dey womanize. Okay, okay. So those three first things, I pack them aside. Okay. Secondly, na twice a day I dey chop. Just twice a day? Twice a day. Any reason for that particular one? No, you see, e get where small change go begin dey enter your hand. Okay. You go see am as an opportunity. Some people say they wan blow. They wan blow. They wan swell up. Say they wan swell. You know, some, because that money don dey now, and every food dey available to you. You just dey see everything. They put for your mouth. They put for mouth. They put, you know, you need to dey very, very conscious. Like, for morning, I no dey eat breakfast. No, you know how you want. Even when I sick, I no dey chop breakfast. My lunch start from 12. At times 1. Okay. If I don take that one, I take the next one for like 7, 8. I don dey okay. Okay. Even if hunger come dey catch me, you know say we be man. Yes. You know, at times, if the hunger don catch you, you hustle, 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 hustle. Around that kind 11, 12, I fit just take fruit. Okay. You know, take orange, take this one, take that one. So all this one now, at least now they keep you in shape. Keep you in shape. Once in a while, I dey jog, I dey ride bicycle. Okay, okay. I like to ride bicycle. Na true, I dey see those your pictures there for Instagram, see your I go carry bike, I go anyhow, I go do anyhow, you know. So, na just those things, and then the grace of God, you know. But at the same time, I dey see your, 'cause for this comedy industry, somehow, some people go tell you say just go dey do stand up, one thing, one thing, but you dey play with different characters. Yes. Different, different character. We get one wey na police. We go soon knock that one for screen now. You go tell us about that particular one. Wetin be that thing name again? I don forget that thing name wey you dey call am. I get one name wey you dey call am. What sergeant? Wetin na be na Egunje or something? Something like that. So tell us about that character. You see, different, different, different. You get different, different characters wey I dey play. You know, 'Cause that one dey o. Ogbuefi, Ogbuefi dey. Ogbuefi dey. Cornelius dey. See this one. Na Ogbuefi be this one. Ogbuefi be this one. Na Ogbuefi be this one. Cornelius dey. Ogbuefi dey. Who be Ogbuefi? You see, Ogbuefi is Chief Doctor Cletus Donatus Ndigbo. Okay, you go talk like it. I for like make you just that voice. I dey like that voice well well. Ogbuefi na a man wey dey in his early 60s. Okay. And na typical Igbo man, you know, wey be say he get money, but he no go school. Okay. But he's like a break between the young and the old people. Despite the fact say he na old man, he get a lot of stake for the things wey young people dey do. Okay. He dey make sure say nobody wey dey young, wey dey chance am. Okay. You understand what I'm saying? Na elderly man, but everything wey young people dey do, he dey like. He still wan do old Papa Yongi things. He still wan do Papa Yongi things. Okay, okay. You understand? So he's bringing in an old perspective into new life. New. Na so him be. You understand? So na wetin that character dey about be that, because I be, you know, I look say, okay, as a comedian, you need to appeal to different people. You know, see the people like comedians abroad, for example, Eddie Murphy. Yes. Eddie Murphy do Nutty Professor. Act as old man, act as woman, do different, different. Even for Coming to America, na him play different, different roles. You understand? The same thing with Martin Lawrence. Yes. Martin Lawrence act as that woman. That, you understand? Like this. See Tyler Perry. Tyler Perry na the richest comedian for the world, but he never do stand up. Okay, and because he dey play that Madea, old woman, yeah. You know, and him been start from stage, enter movie. Yes. That guy na the richest comedian for the world now, but he never no be stand-up comedian. No be stand-up comedian. Even Bill Cosby, wey be number two to am, did not do stand-up for 30 years. The last show wey he do na himself before he come do, that's 1983. Yes. He come do for 2013. So all these people dey play with different, different characters. They dey play with different characters. Me and you, we no know Eddie Murphy via stand-up. Yes. Na Coming to America, exactly. Nutty Professor, na him come bring am come out. 48, na him bring am. Yes. Same thing with Martin Lawrence. Yes, yes, yes. You know, yes, yes, same thing with all these guys. Even Jamie Foxx. Jamie Foxx, yes, as good as Jamie take good for stand-up, na Ray. Ray, wey win am Oscar. He play Ray. He play some different, different roles. Django Unchained. Yes, Django Unchained, yes. As a comedian, when you believe say you get internal talent, you need to dey flexible. Okay. You know, so about the first time wey I decide to experiment with character na 2005 or 6, when I first play MC Bling. MC Bling. Yes, MC Bling. Na the first time, you know, MC Bling. The lifestyle of the rapper singatener. Hey. You understand? Na Benin boy, wey be say na failed rapper. Failed rapper. Failed rapper. He travel go Barbados. Okay. Na jail he go there o. Wey go do internet fraud. He come tell people say he na rapper. Okay. Come back, come this country, dey pack big, big chain for neck. Dey, everywhere. You know, everywhere, dey cause yawa, dey cause, you know, many gbege. So I first started with MC Bling. I experiment, the thing enter well. Enter well. You know, so later I come look and say, okay, I come switch. By 2008, yes, that is na that time now I take form that Ogbuefi character, you know, Cletus Donatus Ndigbo. So when I form am, I say this character too go dey okay o. I keep am. I come do Michael Jackson, African Michael Jackson. That Michael Jackson own. He said, with that, the picture sef still dey too, and they go knock and put Jackson dey there. You know, yeah, Michael Jackson, because that time when Michael Jackson take die for 2009, I come think am say, okay, what if Michael Jackson no really die? Maybe he run. Say he run. Maybe because of the frustration of Americans and the world. He come claim to them say he don die. He come come Nigeria. Okay. Come dey stay for one village for here. You go know say he like nature, he like animals, he like all those. Say, okay, what if Michael Jackson run come Africa? How he go dey talk? How he go dey behave with our kind environment? Na the Jackson. You understand? You know, na him be this. You know, so I come take form that character of African Michael Jackson. You know, so all these other ones wey dey talk now, you know, Sergeant Egunje, Cornelius. That one no dey talk at all. Okay. That one just dey do mumu mumu to make people laugh. Sergeant Egunje, you know, the police officer wey be say he no get case. He no get case. Any time be that. You know, and he dey always enter problem. But he no dey get case. He no dey get, and they go always come call am, say, come settle so, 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 so thing. When they carry am there, na power, na thing wey big pass am. Like this one, for example, now, yes, somebody come tell am say they don 419 am, say somebody use trick take collect money for hand. He come tell that one say, I no get problem o. I go follow you go, but we go share the money 60-40 when I collect am. Sergeant Sergeant Egunje. They say no problem. Now he follow the guy go. When he come reach there, come reach the house, the guy come say, na the house be this. He come tear enter the house with annoyance to go drag the person out. They just see am just dey carry waka, back step, just dey come out. The person wey go arrest na herbalist. Hey! And na heavy jazz man for that area. So when the man come come out first, the man just show am some trick. Na so he just kneel down. He say, make the people make dem kneel down. He say, sir, these people come meet me say they offend you. That's make I follow them. Come beg. Say, I beg. The man say, no. Say no be arrest. He say arrest. How? He say your power, your authority big pass my authority now. He change am. He say na beg I come follow dem. They come and say, come, come, come. How much the man dey owe una? They say na two five. He say, eh? Two five. Because of two five. Two five. Now you carry me come here. When I don use one five enter okada reach here. And I come take 30% for the whole gbege. For that whole gbege. Now I come tell them say, hey, Baba say they want to go. That one say no. Herbalist say you no go go like that. Person wey come see herbalist must drop something for the gods. Now he ask the guy say, how much una hold for? Na so he collect money from them again. So na so him case dey be. All those kind up and down case, up and down up and down case, and na him, and he no dey ever dey station. Okay. He go always dey corner of road for somewhere. Sergeant Egunje. Egunje, just dey wait. They'll come. Anything. Anything, you know. So all these characters, na just to give Nigerians another light of comedy and flavor for the whole thing. Make e no just be like say we just dey stand. How your wife now take dey cope with all these things? Because oftentimes people dey ask say, you know, wives of comedians, how they take dey cope with comedians. Now for someone like you now, wey dey always play characters, shey when she dey see the real husband for house most time, because we even get the picture of two of una sef when I dey even play some kind play and everything. Say she now come be say she don, na before and after be this picture. See when love first dey catch una for the beginning of everything. That one na 1997 o. 97, na be the one for left. Na 2015 be this. Gbe saya. How many years now? Oh boy, that was 18 years. 18 years. 18, yeah. We don dey together 19 years now. 19 years. 19. So you na veteran now. My brother. 19 years. For this relationship matter, I fit advise, advice. Advice. That means, bros, we got to see after this particular show. No, no problem. Because me and Easy Beat, individually, we get some issues wey we wan relate to you. Oh boy, so based on your 17 and 18 year, 19 year, my brother, no wahala. Man, I just, hey, Samson, they'll see you, they'll just drop something for your hand. Okay, so you know, person no dey go at that place, make e no drop something. Okay, so Easy Beat, make sure say you drop something for your hand. All right, so, well, but we don tey. How she take dey, because we go soon comot mouth for the whole interview now. But how she take dey focus on you and everything? You know say when I meet her, I be nobody. Okay. I no be comedian. Okay. I just be young boy. So she know your real self. So she don know the real me. Okay. So when I wan enter the hustle, she be part of people wey I take permission from. Say, I wan enter mumu mumu business o. Wetin you think? She say money go show. I say I never know as e go be, but I dey see am say for the future, things go pay off. Pay off. That was in like 2001. Okay. People never too dey make money from, you understand? That time, if you go crack joke, they give you half bag of rice. Oh boy, you don hammer. So that na food stuff. Na food stuff. Na collect yam for here, collect garri, go perform, they give you recharge card. At the end of the month, you come gather am together. Everything come look say okay. Come look say, I dey try. You know, I don achieve. I don try. You know, that's how it was then. You know, so she don know me right from the onset. And most times, when I wan start these things, e no dey hard for me to run am by her. Okay. If she sit down now, if I don begin to talk the character for her front, eh? She don key in. She don key. If the character no dey funny, she just say, "Make I go bring food for you." So na she be the number one critic now. Number one critic. "Make I go bring food." Or, "Ah, e be like say your phone dey ring." I go just, I X am. X am straight. But if she just sit down, cross leg, just dey nod like this. Yes, yes. I know say this one don enter. This character don enter. Yeah. So now she don, because fine, exactly, because this one now talk say, man, many women suppose dey chook eye inside wetin their husband dey do, steady. Yeah. But okay, final, final now. You dey do your own show to the Boss Life. Yes, so, yeah, yes, so my Boss Life with ONG. People like una now suppose dey look up to now for this whole ministry. No, but, because no be joke. But my brother, see, you have done. I don't know Wazobia TV. Yes. I don't know how to thank them on top your matter. Hey! Honestly. Hey! Wazobia, thank you so much. Thank you, thank you. Thank you. The opportunity wey una give this boy. Hey! Wey una give am to get this kind show. We know the suffer, Wazobia. Thank you. Hey! Thank you. Wa, thank you. Hey! Zo, thank you. Bia, thank you. TV, thank you. All of una, we thank una. Hey! Now, una try for the matter. Thank you. In fact, may I find something for? Fine, oh, fine. Bring something, bring something. Make we give them. No be me, no be me. No be on top your matter we dey thank them. Na me go still give them my own. Oh, I think you wan pray for me just now. No know say we all go tax me join the whole thing. Tax, make we give Wazobia now. Yeah, just pray for me now. You know say you na the elder statesman for the whole thing. Wazobia! Hey! You see this boy, as he dey here so, he go continue to move to glory from glory to glory. Amen. As he hammer this TV station, he no go forget una. Amen. Even if another station call am, say they wan give am 12 times the amount wey una go give am, e no go gree go. In Jesus' name. E no go run. Una go use am sotey e go old, grow white beard for here. E go develop bald head like my own for this station. Wait oh, wait, wait. Una go use am sotey. Wait, all the joint wey dey im body. No, some bros, abeg stand up. That prayer point, amen never join the thing o. No, bros, just please, because e dey refuse the prayer. Ah, if that money come like this, no be go where? Na lie o, na slave trade o. You no dey go anywhere. We hold you down here. In fact, after this program, make you go swear oath. For where? You dey go swear oath, you no dey go anywhere. Where you wan go? No, I see this kind, oh, but AC for studio. Some people dey see am. If you see studio where we dey record, wetin dey happen? Studio where we. Na una dey hold fan. What are you talking? One day you say, "Let's go on break." Hey, hey, oh boy, oh boy, heat wan kill me oh. Oh boy, all fan. Somebody will come boo fan. All right, we are on three, two, one, action. All right, as I was saying, you know, Mummy, I dey sweat for armpits, dey sweat for back and everything. OYG, thank you very much, bro. Say you follow me dey on top the show today. How we go take reach you, bros, on top Twitter and your social media handles? Yes, so on top all of my social media medium, all of them, Twitter o, Facebook o, Google Plus o, Instagram o, all of them na @OfficialONG. Okay, @OfficialONG. @Official O, e no change. E get one person wey dey claim to be Comedian ONG. Na fake o. Comedian ONG na fake. Na fake. ONG Comedy na fake. Okay. Once you just see Official ONG for all the portals, whether YouTube o, whether Instagram o, whether Official ONG. Yes. Na my handle be that. Follow me and I will not. It's okay. All right. Ah, we wan say big, big, big thank you to Bros of Every Every. Yes, so next time for us to go now, you know. You see, okay, so now you carry us come, go for break now. Wan go one break now. Go on break now. So you go just take us out on that particular. No, what are you breaking? Is it plate? No, no, no be break. No be kola nut sef. Okay, I'm not breaking kola nut. I'm breaking plate. Breaking to enter into another segment. Oh, okay, okay, okay. You want to pay your bills? Pay bills. Oh, yeah, that's what we dey for talk be that now. So I don't say anything payment. I'm involved. So, okay. So this is Chief Doctor Cletus Ndigbo, the Osisi Nnamdi Ego one of Okaka, and I'm here with my very, very good son-in-law. His name is Ogbolo. You understand? It's not, you know, Ogbolo no dey too draw. You understand? Doesn't too draw. Ogbolo have a stockfish, have a crayfish, have anything fish, fish, fish inside. You can use the small akpu to chop him as he sit down here. So now we're gonna go on a break. You understand? We want to break some things like break kola nut, break plate. When we go and break, we'll come back. We'll come and break him head.